ישעיהו פרק ו'. בשנת מות המלך עוזיהו, ואראה את אדוני יושב על כיסא רם ונישא, ושוליו מלאים את ההיכל. שרפים עומדים ממעלו, שש כנפיים לאחד, בשתיים יכסה פניו, בשתיים יכסה רגליו, בשתיים יעופף. וקרא זה אל זה, ואמר, קדוש, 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 יהוה צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. וינועו אמות הסיפים מכל הקורא, והבית ימלא עשן. ואומר, אוי לי, כי נדמתי, כי איש טמא שפתיים אנוכי, ובתוך עם טמא שפתיים אנוכי יושב. כי את המלך יהוה צבאות ראו עיניי, ויעוף אלי אחד מן השרפים, וידו רצפה. במלקחיים לקח מעל המזבח, ויגע על פי, ויאמר, הנה נגע זה על שפתיך, ושר עוונך, וחטאתך תכופר. וישמע את קול אדוני אומר, את מי אשלח, ומי ילך לנו? ואומר, הנני, שלחני. ויאמר, לך, ואמרת לעם הזה, שמעו שמוע, ואל תבינו, ראו, ואל תדעו. השמן לב העם הזה, ואוזניו הכבד, ועיניו השע. פן יראה בעיניו, ובאוזניו ישמע, ולבבו יבין, ושב ורפה לו. ואומר, עד מתי אדוני? ויאמר, עד אשר אם שעו ערים מאין יושב, ובתים מאין אדם, ואדמה תשעה שממה. וריחק יהוה את האדם, ורבה העזובה בקרב הארץ. ועוד בא עשירייה, ושבה והייתה לבאר, כאלה וכאלון, אשר בשלכת מצבת בם, זרע קודש מצבתה. Yeshayahu, Isaiah 2:2. והיה באחרית הימים, נכון יהיה הר בית יהוה בראש ההרים, ונישא מגבעות, ונחרו אליו כל הגויים. Now it will come about that in the last days the mountain of the house of Yahweh will be established as the chief of the mountains, and will be raised above the hills, and all the nations will stream to it. Exodus 28:33. ועשית על שוליו רימוני תכלת וארגמן בתולעת שני על שוליו סביב, ופעמוני זהב בתוכם סביב. Tehillim, Isaiah, Psalm 11:4. Yahweh bechal kodsho, Yahweh bashamayim kiso, einav yechezu, af apav yivchanu bnei adam. Yahweh is in his holy temple. Yahweh's throne is in the heavens. His eyes see, his eyelids test the sons of mankind.
Micah 1:2. שמעו עמים כולם, הקשיבי ארץ מלואה, ויהי אדוני יהוה בכם לעד, אדוני מהיכל קודשו. One Q Isaiah A. וקוראים זה אל זה, קדוש קדוש יהוה צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. במדבר, Numbers 14:21. ואולם חי אני, וימלא כבוד יהוה את כל הארץ. ואולם חי אני, וימלא כבוד יהוה את כל הארץ. But truly as I live, all the earth will be filled with the glory of Yahweh. Micah 1:2-3. שמעו עמים כולם. הקשיב ארץ ומלואה, ויהי אדוני יהוה בכם לעד, אדוני מהיכל קודשו. כי הנה יהוה יוצא ממקומו, וירד ודרך על במותי ארץ. Hear you peoples, all of you, listen carefully, earth and all it contains, and may the Lord Yahweh be a witness against you, the Lord from his holy temple. For behold, Yahweh is coming forth from his place. He will come down and tread on the high places of the earth. Yeshayahu 40:5. ונגלה כבוד יהוה. ונגלה כבוד יהוה, וראו כל בשר יחדיו, כי פי יהוה דיבר. Then the glory of Yahweh will be revealed. Then all flesh will see it together, for the mouth of Yahweh has spoken. Job 38:7. Beron yachad kocheve boker. Vayariu kol bnei Elohim. When the morning stars sang together, and all the sons of God shouted for joy. Psalm 29:1. Havu la Yahweh bnei Elim. Havu la Yahweh kavod va'oz. Ascribe to Yahweh, O heavenly beings. Ascribe to Yahweh glory and strength. Revelation 5:8. Kai hote elaven to biblion, ta tessera zoa, kai hoi ekosi tesseres presbyteroi, epesan enopion tuar aniu, echontes hekastos kitharan, kai fialas chrusas gemusas thumiamaton, hyasin, hai prosiu chai, ton hagion. And when he had taken the scroll, the 4 living creatures and the 24 elders threw themselves to the ground before the Lamb. Each of them had a harp and golden bowls full of incense, which are the prayers of the saints. Leviticus 10:3. Vayomen Moshe el Aharon, hu asher diber Yahweh lemor, bikrovai ekadesh. ועל פני כל העם אכבד, וידום אהרון. Then Moses said to Aaron, it is what Yahweh spoke, saying, by those who come near me I will be treated as holy. I will be sanctified, and before all the people I will be honored. Oy li ki nidmeti, woe to me, for I am undone. I am seized, I am finished, I am destroyed. Hosea 4:6. Nidmu ami mibli hadat, ki ata hadat maasta. Nidmu ami mibli hadat, ki ata hadat maasta.
My people cease to be. They are destroyed for lack of knowledge, because you have rejected knowledge. Isaiah 1 verse 9. Lule Yahweh Tzevaot hotir lanu sarid. Hotir lanu sarid kimat. Kisdom ha'inu la'gamora daminu. Lule Yahweh Tzevaot hotir lanu sarid kimat. Kisdom ha'inu la'gamora daminu. Unless Yahweh of hosts had left us a few survivors, we would have become like Sodom. We would have been likened to Gomorrah. Domi, cessation, a pause, quiet. Isaiah 62, verse 6. Al domi lachem, keep not quiet, that there be no quiet to you. Ki et hamelech Yahweh Tzevaot ra'u enai. Ki et hamelech Yahweh Tzevaot ra'u enai. For the King Yahweh of hosts hath mine eyes seen. Yeshayahu 9 verse 16. Alkin al bachurav lo yismach Adonai. כי כולו חנף ומרע בכל פה דובר נבלה. על כן, על בחוריו לא ישמח אדוני, כי כולו חנף ומרע בכל פה דובר נבלה. Therefore the Lord is not glad in their choice men, for every one of them is godless and an evildoer, and every mouth is speaking wicked foolishness. Parallel to unclean lips. Leviticus 13:45. V'hatzarua asher bo hanega, begadav yihu perumim, berosho yihe parua, ve'al safam yate, ve'tameh yikra. As for the leper who has the infection, his clothes shall be torn, and the hair of his head shall be uncovered, and he shall cover his lip or mustache and call out, unclean, unclean. ובתוך עם טמא שפתיים אנוכי יושב, כי את המלך יהוה צבאות ראו עיני. And I live among a people of unclean lips, for my eyes have seen the King Yahweh of hosts. B'melkachayim lakach me'al hamizbeach. With tongs he took it from upon the altar. Hine, nagaze al sfatecha, vesar avonecha, vechatatcha techupar. Behold, this has touched your lips, and your iniquity is taken away, and your sin is atoned for. Et mi Ashlach, umi yelech lanu. Whom shall I send, and who will go for us? Va'omar hineni shelacheni. And I said, here I am, send me. Lech ve'amarta la'am hazeh, go and tell this people. Shim'u shamoa ve'ot tavinu, re'u ra'o ve'ot teda'u. Keep on hearing, but do not understand. Keep on seeing, but do not know. Hashmen
השמן לב העם הזה, ואוזניו הכבד ועיניו השעה. השמן הכבד השעה. לב, אוזניו, עיניו. השמן לב העם הזה, ואוזניו הכבד ועיניו השעה. Make the heart of this people dull, fat, and sensitive, calloused, and make their ears heavy and blind their eyes. מאשר שמנה לחמו, והוא ייתן מעדני מלך. Genesis, Bereshit 49:20. As for Asher, Asher, his food shall be, or is rich, or fat, shmena lachmo, and he will yield. Vehu yiten ma'adane melech, royal dainties, delights of the king, kingly delights. Yeshayahu 5:28. Shamnu, ashtu, gam avru divrei ra. Shamnu, they are fat. Ashtu, hapax, they are smooth. Gam avru divrei ra, they also excel in deeds of evil. Avru divrei ra. Din lodanu, they do not make judgments. Din yatom veyatzlichu, the cause the orphan that they may succeed. Umishpat evyonim lo shafatu, nor do they render justice for the poor. Deuteronomy 32:15. Vayishman Yeshurun vayivat, but Yeshurun grew fat and kicked. Shamanta, avita, kasita. Shamanta, you have grown fat. Avita, you've thick. Kasita, stuffed. Vayitosh Eloha asahu. And then he abandoned God, his maker. Vayinaber tsu Yeshuato. And he treated with contempt the rock of his salvation. Ve'enav hasha, sha'a hasha, to be sealed tight, to blind. Dead Sea Scrolls, sha'u enai mera'ot ra, my eyes were sealed tight, sha'u enai, so that they did not see any evil. Mera'ot ra. Isaiah 6:11. Pen yir'e be'enav, lest he see with his eyes. Ve'oznav yishma, and hear with his ears. Ulevavo yavin, and hear, and his heart understand. Ve'shav ve'rafalo, and he return and be healed. Im sha'u arim me'en yoshev, until, or when cities are laid waste, are desolate. Ve'adama tisha'esh mama, and till the land is devastated unto desolation, or is utterly desolate. Tisha'esh mama. Veri chak Yahweh et Adam, and Yahweh has removed men far away. Ve'rabah hazuvah, and great or many are the forsaken. Bekerev aretz, in the midst of the land. Ve'odbah Assyria, and yet there will be a 10th. Ve'shava, but it will again. Ve'hayita leva'er, but it will again be subject to burning. Ka'ila, like a evergreen, like ka'ila, like a terebinth. Ve'cha'alon, alon, and, or like an oak. Bereshit 35:8. Vatamot Devorah meneket Rivka, vatikaver mitachat levet el, tachat alon,
מתחת האלון, ויקרא שמו אלון בחוט, אלון בחוט, the oak of weeping. And Deborah, Rebecca's nurse, died and was buried under the oak below Bethel. מתחת לבית אל, תחת האלון. Thus it was named Oak of Weeping, Alon Bachut, which in the felling a stump, which in the felling of it a sacred pillar in them, asher beshalechet matzevet bam, zera kodesh matzavta. The holy seed is in its stump, the holy seed is in its standing,